Ärikultuur Eestis on muutumas ja muutumas väga põnevas suunas, sellepärast et on muutumas ka ettevõtete töö tegemise kultuur ja loomulikult erinevad tehnoloogiad aitavad sellele oluliselt kaasa. See viib väga palju siit ettevõtjaid mõtlema kaugtöö võimaluste peale ja samuti võimaldab paljudel inimestel kodukontorites töötada. Sellest me täna räägimegi. Internetist tegelikult kõikjal. Jah, on õige see, et tulime hiljuti välja ärikliendile mõeldud interneti lahendusega, mis pakub kiiret internetiühendust kõikjal üle Eesti ja ka nendes kohtades, kus senimaani see ei olnud võimalik, puudus kaabliga internet või kaabliga internet oli väga pika vana telefoni liini otsas, mis tõttu suured kiirused ei olnud lihtsalt tehnoloogiliselt võimalikud kliendile pakkuda. Et nüüd on need ajad möödas, nüüd saab mahu piirangut ärikliendi interneti tõepoolest siis kõikjal. Raul, kui ma aru saan, siis lühidalt kokkuvõttes on maailm niivõrd palju muutunud, et neid tehnoloogiaid, mis meile kvaliteetset, stabiilset internetiühendust pakuvad, on nii palju lihtsalt peale tulnud, et me ei pea enam mõtlema kliendina sellele, et mis tehnoloogial parasugu see internet põhineb. Ja meie kindlasti Telias mõtleme sellele, et klient ei pea kogu aeg käima kaasas sellega, kuidas areneb tehnoloogia. Klienti huvitab kokkuvõttes ainult see, et tal oleks kvaliteetne teenus, mis vastaks täpselt tema ootustele. Ehk siis ka meie 4G tehnoloogial põhinev ärikliendi internet on täpselt sarnane, nii nagu ta on kas siis traadiga optikal või VASK tehnoloogiatel. Kliendi jaoks tehnoloogia ei mängi rolli, klient ostab ainult konkreetset teenust, saab garanteeritud kvaliteedi, tema poolt küsitud lisateenused ja see on see, mis huvitab klienti. Tehnoloogia mured on kõik meie poole peal. Nagu ma mõistan, siis tegelikult äri tegemine muutub järjest paindlikumaks. Ehitan oma kontori ja tehase sinna, kus on minu ettevõtte jaoks oluline, kus on mu kliendid võib-olla, mis on kuluefektiivsem ja internet lihtsalt tuleb mulle järgi. Ja täpselt nii, et loomulikult tulevik on ikkagi valguskaablil, kus saab pakkuda väga kiireid ühendusi. Aga seni, kuni valguskaabel ei ole veel kõikideni jõudnud, siis 4G tehnoloogil internet on täna selgelt parim valik. Ja me oleme oma toote nii üles ehitanud, et kliendile on tagatud ka lubatud kiirused. Näiteks pakume mugavat võimalust üürida juurde antenn ja samamoodi siis ka see antenni paigaldus on meie tehnikuga tasuta, nii et klient saab tõepoolest sellise fikseeritud ühendusele sarnase seadistuse oma kontorisse. Nii et see antenn tegelikult tagab selle, et väiksemalt ilmastiku muutused ja tuulepuhangud ei takistaks meie interneti kasutamist. Just täpselt, ühelt poolt tagab ta selle, teisest küljest annab ta siis kliendile vabaduse ruuter paigaldada sinna, kuhu ta ise soovib, et antenn on väljas, antenn on nii-öelda heas levis igal juhul ja kõik see, mis on siis klaasid, seinad, mis muidu mobiilside levi oluliselt pärsivad, ei puutu enam nüüd siis asjasse. Sa mainisid ka üürimist. Kui ma kolin oma kontoriga sealt sellest positsioonist võib-olla linnale lähemale, võib-olla linnast kaugemale, mis siis saab? Nii nagu korra juba mainitud, et see tehnoloogiline vaade on nüüd täielikult meie poolel ja klient ainult kasutab teenust sõltumata tehnoloogiast. Seetõttu on klientidele kõige sobivam kõiki kliendiseadmeid, valdavalt siis räägime ruuteritest, pigem üürida, kui endale soetada või meie käest osta. See tähendab seda, et kui klient kolib ühest kohast teise või toimuvad tehnoloogias mingid muudatused, sellisel juhtumil meie ise vahetame ruuteri välja, klient saab sobiva seadme, üüritasu on tal kogu aeg sama, ehk siis sisuliselt muudatusi kliendi jaoks ei ole ülejäävaid seadmeid, ei ole investeeringuid uutesse seadmetesse. No kui juhtub see, et mu kontori kolimise tagajärjel ma satun valguskaabli levialasse või sinna, kus see valguskaabel on paigaldatud, mis siis juhtub?
sellisel juhtumil jääb teenus täpselt sama, ikka jätkuvalt äriklienti internet. Tõsi, valguskaabli otsas kiiruste valik on oluliselt suurem, klient saab enamate kiiruste pealt oma otsuse teha, millistel tarvis, aga seadme vahetame lihtsalt välja, tuleb tehnik, paigaldab uue seadme, paneb uue ühenduse tööle, kliendi jaoks sisuliselt mitte midagi ei muutu. Samuti toimivad edasi lisateenused, näiteks klientidel, äriklientidel on oluline, et nad saaksid oma majavõrku väljaspool ligi, ehk siis kui me räägime staatilistest IP-dest ja muudest lisateenustest, siis need jäävad sarnaseks ja on olemas nii 4G-tehnoloogial kui siis ka fiksühenduste puhul. Mitte midagi ei jää tegemata? Mitte midagi ei jää enam tegemata. No kui hakkan turult valima endale sobivat äriklient internetiteenust, mis on need 2-3 olulist nõuannet või punkti, millele mõelda ja millest lähtuda, mis saab määravaks? No määravaks saab kindlasti see, et esiteks, et mis on selle kontori tootmiskoha või mingisuguse muu äritegemiskoha, nagu sa mainisid ennem ka kodukontorid ja kaugtöövariandid, mis on selle koha interneti kiiruse tegelik vajadus. Palju on kasutajad, tihti peale kasutajad on seal see interneti võrgus ka oma wifi seadmetega, nutiseadmetega, ehk siis kõik need inimesed, kes siis sellel pinnal tööd teevad või kõik need süsteemid, mis omavahel suhtlevad, peavad saama piisavalt internetti, et normaalselt toimida. Et tegelikkuses nii ongi, et kui me räägime näiteks kiirusest 5 megabitte allalaadimist sama palju üles, siis see kiirus tegelikult enamusjuhtudel ei ole enam piisav, sest ärikliendi vajadused on erakliendi vajadused plus veel ekstra spetsiifilised vajadused, nii et pigem tasub vaadata, et see internetiühendus oleks piisav kogu see töö ja kogu see üle erinevat võrkude toimiv info- ja andmevahetuse liigutamine on lihtsalt oluliselt sujuvam. Siis nagu sa juba mainisid, paindlikkus, need seadmed, mis just selles kohas on vaja, need Telia sinna paketi juurde annab ja vajadusel vahetub välja, kui tehnoloogia muutub. Täpselt. Aitäh selgitamast. Nagu aru saame ja mõistame, siis ükski äri ei jää interneti puudusel tänapäeval ajamata, olgu see Tallinnas, Põlvas, Pärnus, Narvas või kuskil seal vahepeal. Ja tehnoloogiad on küll erinevad, aga internet üks ja sama jõuab kõikjale. Aitäh! Ja aitäh!